Ew da goma parçê piya boya aya xreş bû. Rast ama. Tamam yani mazan. Ne bu koltuk edin o? Ha, tamam tamam şimdi. Tamam, no no şamil boya bu. Ya bana. نخو خراب بقى جبنا مالطه هو خراب. ها قرآنك مآل جلوادا نينا مآلك قرآني. سيدا بو انا. نه انا. تدابو بمالي. أنا زمان مآلك مانا باش. او انه قرآن. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. حمد و پسن هر جوی الله رب رب العالمین. صلاة و سلام خدا لسر پیغمبر مبن. سید و سرور و ریزان و سروک می محمد بی علیه الصلاة والسلام. و لسر مالبات وی هجا و حواله و گرن وی گدریا خدا ده جهاد و خبات و برخودان کرنا و لسر چقای گل پی ریچ و شوپاوان بمشن حتی رجا داوی حتی رجا قیامتی. گلی تماشاوانه گلی خوشکو براین هجا السلام علیکم و رحمة الله و برکاته. و تبدا بخيرات سر چاوارات اهلا وسهلا. گلی تماشاوانه ام لسر فیسبوکی و لسر تیک توکی ام وی وشانه هازندی ام چیت کن پرسه و هبن کرم کن پرسه خو بنویسینن د تیک توکی ده هناك تماشاوان جمره قمره دشینن بلال قصور نمیزینن ام نهان نکارن میوانه قبول بکن پشتی گو ملسر فیسبوکی ما وشانه خو بداوی کرد ان شاء الله اذا تیک توکی وگرن و یگو قمره جمره بشین ان شاء الله کارن قمره بشینن حوالين گو سلاف دانام جوارد به وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته لسر فيسبوك جي ولسر تيك توك جي هناك حواله سلاف دايا بله قالي تماشا قالي خوشكو براين هجان تماشاوان قمره زاف جمره دشينن دبي ما ايگوش بين نخوشيا هني نخوشيا قورونا بمرن ما شهيدن خيرا شهيد بوني جوار هاي ان نا ميغا چقا نخوشيا گران بي باذن رب العالمين ان شاء الله مسلمان باهل ايمان بي خيرك شهيد بوني جير هيا مثلا ايگو تفضلا شهيدا دنا او كينا انساني گو بزكيشي بمري زكيشي بيركا قد بر حالي خودت برز وقت قد ولدي زاروكا خود ولديني دبر حالي خود بمري اب خيرا شهيد بوني تيده هيا جير هيا انساني قد آبا كده بخنقي انساني قو دعاگره كده بشوتي يكي قول غريبية بمري لب شرطي قو اهل ايماني بي اوه قو ظلما سر مالي خو ناموسا خوري كشتن ابجي شهيد بشرطي قو اهل ايماني بي معناه شهيد يعني خيرك شهيد بوني جير هيا بله دوی ما زلام و پیرک جن و میر دماله دا هبر جماعتی بکن چید بی انا باشا قنجا یعنی حقا زلام دماله دا به پیرکا خورا بزاروکی خورا جماعتی میش بکی ببه ایمان هگا زاروی وی کری وی خوندوان هبن او بلا بدن پیش گو تو نبن بلا باف بده پیش و ببه ایمان باشا قنجا دوی ما مهو زاروکاش خورا بکی اولاد اولادلک ما چاوایا د اسلام دا اولادلک تونه yani تبازي زاروککی اینم کما کوری خو کما کچا خو کیر نای ها خودی بکا قنجی لی بکا یتیمکی بین مالا خو وی خودی بکا خودی تی لی بکا لبنه گفت به اجازه به اب کوری منا یعنی اب کچا منا چه نابه نابه کور نابه کچ یکی غریبه یعنی زاروکک غریبه به نابه بابی وی کی اونیم نابه بابی وی باک نیدا ها اون ناوی بابی وی نزان بن او براکی وی مسلمانه اونه به براکی می خو حکمه مسلمانه وقتی گوت وی کرکی بینه خودی بکه مزن بکه او کرک به ایدیش پیرکا ترا میزاندنا و نظراوا لب حرامه هاك كچك تا اني بيت خودي كربي او كچك نظراوي يدل تا حرامه يعني دبيگو ام وكيك غريب لميزنن اب بيتكوين حوالي جعفر دبي ما بيتكوين چاوا بيتكوين حرامه بكير ناي اوجي تخليتك قماري تخليتك فايزه مثلا قمار تو چه سر ماسا قماري دبي گوت مالي خو اون داجي بكي و دبي گوت تشكي جي زيده جي قزان جي بكي اف جي ولويا تي 5 مليار خرازن بيتكوين دا دبي گو بيك جاري پريتا ولا صفري بشوطن جي. Û dibê ku tu tiştekî zêde jî bikî. Wexta ku tu şîpira xwe tu winda bikî, tu ji bîra bikî, tê herî wî perê xwe ji kê bistênî? Ew perê te destê kê de ye? Kîjan dewlet e, kîjan banqe ye, kîjan fîrma ye, kîjan çete ye, kîjan mafya ye, tu nizanî. Aha. Hevalê Newzet pirsa xwe dîsa Vê mawê îmam çawa niyeta xwe bênê? Niyeta xwe ez bi niyet im dikim ferzan mêja nîvro bi îmametî Allahu Ekber. Tevî ez bi niyet im dikim ferzan mêja nîvro bi îmametî Allahu Ekber. Pirsê TikTokê hûn ji me re bêjin baş. Belê gelê temaşevana. Aleyküm selam rahmetullahi ve berekat. Gelê temaşevana. Ez gelek cara behsa kelîma şehadetê dikim. Di TikTokê de çiqa ê ku qemerayê ji min re dişiyênin têne ser weşana min e zindî, ez her tim ez bê ka kelîma şehadetê ji me re bêjin, Eşhedû en la îlahe îllallah we eşhedû enne Muhammeden Resûlullah. Ka dê mana wê jî bêjin, zehfê milet mana wê nizanê, ez dixwazim ku mana wê xweşik ez bêjim dîsa dubare bikim tekrar bikim bila temaşevanên me înşallah îstîfadê jê bibînin. Eşhedû en la îlahe îllallah. Ez bi qelbê xwe bawer dikim û bi zimanê xwe jî îqrar dikim ku ji Allah pê ve tu îlah ne heq tun in. Ji Allah pê ve îlahê sixte hene, îlahê sixte ê batil ê pûç hene, lê îlahê heq yekî tenê ku Allah Teala ye. Û dîsa we eşhedû enne Muhammed Resûlullah, ez bawer dikim ku Muhammed Resûlê wî ye. Îlah mana wê çi ye? Îlah yê ku di gumho taat û îbadet û teslîmiyet û îtaatê jê re bike. Îlah manayê ku qanûn û nîzama ser serê me çêke. Îlah manayê ku emr û fermana li me bike. Ha ev heqê îlahtiyê, heqê qanûnçêkirinê, heqê emirkirin û fermankirinê ji Allah tenê re ye, ne ji ti kesî dî re ye. Kî qanûna Allah Teala qebûl neke, zidî qanûna Xwedê qanûn û nîzam û sîstem ne din çêke, ew tê gotin taxût, ew jê re tê gotin îlahê sixta, ew jê re tê gotin Rebbê sixta, divê ku em van îlahê sixta û van Rebbê sixta em red û înkar bikin. Belê. Ma ev testa koronayê rojê dişkêne. Ev test nexêr. Wa test ma ne hemû xwînê ji wan digirin. Ha ev testa korona ya û tiştek derbasî nava bêhvilê ha heta va dira bibê rojî xira dibê. Yani got tiştekî derbasî qula bêhvila miho bikin ew xira dike. Belê belê. Gelê temaşevana. Taxût mana wê çi ye? Gelê temaşevana. Taxût çiqa kesê ku li ser erda Allah Teala qanûna wî qebûl neke, şerîeta wî qebûl neke, zidî qanûna wî qanûn û nîzam û sîstemekê çêke, heqê qanûnçêkirinê ji xwe re bibîne û berê însana bide wa qanûn û nîzama jê re tê gotin taxût. Divê ku em çi bikin? Em misilman divê ku em wan taxûta red bikin, em înkar bikin, em bibin kafirê bi taxûtî. Wemen yekfur bit-taxûtî we yu'min billahî feqed istemseke bil-urwetil wusqa. Kesê bi taxûtî kafir bibe, yanî taxûtî red bike, taxûtî înkar bike û îmanê bi Allah Teala bêne, ew wî xwe bi qulpa saxlem girtiye ku qutbûn jê re tune ye. Yanî însan hene ku nefsa xwe dikine îlahê xwe. Însan hene ku yekî weke xwe dikine îlahê xwe. Însan hene ku serok û mezinê xwe dikine îlahê xwe. Yanî çawa dikine îlah û reb ji xwe re? Wextê ku emrê wan kesa ser emrê Xwedê re bigirin, qanûn û nîzama wan kesa wan beşera ser qanûna Xwedê re bigirin, ev hingî ew tê gotin yanî reb û tê gotin ji xwe re kirtiye îlah. Ediyê kurê Hatem pêşîvanekî giregirekî ew jî filaha bû, hat misliman bibê. Hate ba Pêxember aleyhissalatu vesselam misliman bibê. Pêxemberê me ew ayeteke ji sûretê Tewbe ayeta sih û yekê jê re xwend. Ew ayet got çi? Mana vê ayetê dibe Îttexezû ehbarhum we ruhbanhum arbaben min dûnîllahî wel mesîhe ibne Meryem we ma umîrû îlla liya'budû îlahen wahîden. Dibe van filaha, van yehûdiya, alimê xwe, keşayê xwe, pitrikê xwe, ruhbanê xwe ji xeyrî Allah ji xwe re kirine Reb. Û Mesîhê kurê Meryem yanî Îsayê kurê Meryemê ew jî kirine Reb ji xwe re û digel ku Xwedê Teala emrê wan kiribû ku îbadet ji yek îlahî re bikin ku Allah e, îbadet ji yekî tenê re bikin. Wa çi dikir? Ji xeyrî Allah îbadet. Ji gelek kesa re dikir. Îbadet ji serok û mezin û rahib û pêşîvan û alimê xwe û ruhbanê xwe re dikirin. Îbadet ji wan re dikirin. Ev ayet û li dibêjin. Hîdî Edî got ya Resûlê Xwedê got me alimê xwe me nekirine Reb, me îbadet ji wan re nekiriye û pane vayê xwe Teala wilo dibêje ka çawa çêdibe? Me ti carî me îbadet me ji alimê xwe û keşayê xwe pitrikê xwe re got me îbadet nekiriye. Hîdî pêxember jê re got got ya Edî Got ana got alimê we tiştê got Xwedê li we heram kirî di Tewrat û Încîlê de tiştê got Xwedê di Tewratê de gotibû heram ev jî ji we re helal dikirin ma we qebûl nedikir got belê wela me qebûl dikir. Got êdî tiştê got Xwedê li we helal kiribûn di Tewrat û Încîlê de alimê we li we heram dikir ma we qebûl nedikir got belê ha got ev ya îbadet a. Îbadet çi ya? Yekî emrek li te kir, tu jî emrê wî li xwe qebûl bikî ava te wê îbadetê wî kir. Êdî heger ew emrê wî însanî ziddî emrê Xwedê bê, te îbadet jê re kir. Lê ne ziddî wî bê, mesela bavê te ji te re dibêje dibê neçe filan deverê. Tamam. Îro gotiye neçe neçe. Tu mecbûr î di vir de biya wî bikî. Ev nayê gotin îbadet. Ne ev îbadetê ku Xwedê jê hez e. Lê Xwedê Teala gotiye li mêj bike û bavê te dibê li mêj neke. Serokê te yê dewletê dibê li mêj neke. Ê tu jî dibê temam wela patronê min, midûrê min, serokê min î dewletê gotiye li mêj neke. Ê Xwedê gotiye li mêj ke. Ew serok û mezin û padîşah dibê li mêj neke. Ê gava tu gotina wan qebûl bikî nexwe te îbadet û taat te ji wan re kir te ew kirine îlahê xwe, te ew kirine Rebbê xwe. Êdî kî emr û fermana Xwedê ziddî wê qanûn û nîzam û sîstemekê çêke, heqê qanûnçêkirinê ji xwe re bibîne, ew tê gotin taxût, ew tê gotin îlahê sixta, ew tê gotin Rebbê sixta. Divê ku em vana red bikin, em înkar bikin. Belê. Ser miriya hoka ez nê Yasîn û Fatîhe bixwînim. Belê. Vêga Quran kelamê Rebbil Alemîn e. Ferqa wê û van kîtabê ku însan Çê dikin jev gelek e. Heçî kelamê Rebbil Alemîn e xwendina wê bi xwe tu bixwênê tu pê Xudan xêr dibê. Lê tu kîtaba însanekî dî bixwênê tu xêr tê de nîne. Kîtaba Rebbil Alemîn tu lê guhdarî bikê yek bixwênê û tu jî lê guhdarî bikê ji wê guhdarîkirinê ji te re xêr tê. Ev di do. Lê tu kîtabê tî însanî dî tu lê guhdarî bikê xêr jê nayê. Ya sisiya Qur'ana Rebbil Alemîn mehkeme ye, yasa ye, qanûn e, anayasa û nîzam û sîstem e. Furqan e, yanî heqiyê û batilê ji hev diveqetênê. Heq e, ji cem Allah Teala hatiye, ne tiştekî batil e, ne tiştekî pûç û beredayî ye. Piştî ku te li Quranê guhdarî kir, xêr ji te re hat. Te xwend, xêr ji te re hat. Tu pê xwendan xêr dibê. Vê xêrê tu karê bêyî rihê hinek ka bikê, tu bê ya Rebî xêra vê xwendina Quranê bigihêne rihê filan kes. Xwe Teala digihênê. Ha Quran nehatiye ku xusûsî tu ji miriya re bixwênê. Yanî wezîfa Quranê got bê wela xusûsî Xwe Teala Quran şiyandiye de qene carê em ji miriyê xwe re bixwênin nexêr. Ha viya xelet a. Quran şiyandiye dibê lîtehkume beyne nas. De qene tu di nav însana de bi vê Quranê hukum bikê. Ev Quran bibê mehkeme. Ev Quran bibê anayasa. Bibê nîzam. Ê îro Quran di nav misilmana de, di nav miletê misilman de Quran zehf e. Li mala me hemû kesî heye. Bi milyona hafiz di nav me misilmana de hene. Lê ka Quran bû anayasa? Di dewletê Rojhilata Navîn de ê got bê em misilman in. Di dewletê Rojhilata Navîn de layîqliq, demokrasî, komunîzm, sosyalîzm, qanûnê beşerî bûne hakim bûne yûnetim û bûne anayasa. Ya Xwedê Teala dê min Quran şiyandiye da tu bikê mehkeme, tu bikê anayasa, tu bikê qanûn, tu bê nîzam, sîstem. Lê belê me Quran daniye wê dirê. Hafizeyê me weka papaxan e dibêjin û tiştekî jê fêm nakin. Sira hate kaydî pê emel bike, bike mehkeme, bike anayasa dibê na. Dibê layîqliq. Layîqliq weke barîqatekê dikeve pêşiya Quranê de dibê bila dîn eleqa xwe ji îşê dewletê newênê. Yanî serok û mezin û girigir û pêşîvanê dewletê çi qerarê bidin ji însana re, çi serbest bikin, çi yasax bikin esil ew in. Bila dîn eleqa xwe menênê. Yaw dîn kî ya? Dîn qanûna Allah Teala ye. Yanî bila Allah eleqa xwe me neyênê. Em çi serbest bikin, çi yasax bikin, çi emr bikin, çi ferman bikin esil em in. Yanî qumande û yonetima millet di destê me de ye. Ê nexwe Xwedê ma li çi? Xwedê ma ji çi ra? Na bila Xwedê li ezman e, baranê ji me re bişênê, yonetima asîman e destê Allah Teala de bila qa baranê bişênê, bike şev, bike ro, dexl û şînayî û fêkî û taamê me şîn bike û êdî bila Xwedê Teala eleqa xwe ji Heyata me bila newê, newênî. Eleqe bi tîcareta me neke, eleqe bi zewacê neke, eleqe bi berdaneyê neke. Eleqe bi mîrasê, hiqûqa mîrasê neke, eleqe bi ceza hiqûqî neke, eleqe bi faîz sîstemiya me neke, ekonomiya me, borsaya ma, zina serbest, faîz serbest, yasaq felan, zina, çîplaxliq, rûtbûn, tazîbûn, zina, bila eleqa xwe me neyne. Ê naxwe bila Xwedê weke ku Mûsa yanî Fîrewn ji Mûsa re gotî, Ya Mûsa, Rebbê te bila li azmana mêzêne, ez jî ez ê li yûnetima Misrê. Ez jî ez ê li erda Misrê mêzênim. Yanî yûnetima Misrê destê min de ya, yûnetima asîmana jî destê Rebbê te de ya. Fîrewn digot, Ya Mûsa, digot eger tu ji min pê ve îlahine din bigirê, ez ê te biricimênim, bi kevira ez ê te bikujim. Yanî îlahê te ez im. Ji wî re jî digot ez im îlahê te û ji giregirê seraya xwe û miletê Misrê re jî digot ez im îlahê we. Ji min pê ve ji we re îlah tun in û digot Rebbê we yî bilindî mezin ez im. Firewn digot ez îlahê we me, ez Rebbê we me. Yanî yonetîciyê we, yanî qanûnçêkerê we, yanî amirê li ser serê we ez im. Hevsarê we, dîreksiyonê we, qumanda we di destê min de ye. Bi vê maneyê Firewn digot ez îlahê we me, ez Rebbê we me. Ne bi maneke ku yanî min we xuliqand ez rizqê we dime we, nexêr. Belê gelî teba şevana gelî xwişk û birayên hêja pirsa bin kerem kin. Ezabê qebrê di Quranê derbas bibe. Ya di Quranê de eşkere eşkere behsa ezabê qebrê nake. Lê belê hedîsên Pêxember aleyhîsselatu weselam behsa ezabê qebrê dikin. Erê. Rojî digirim xebera dikim. Yek rojî digirê xebera dike. Tamam ew rojiya wî stû rabû. Yanî lê belê xêra rojiyê jê re nema. Yanî ew ferziyet stûyê wî rabû, em ê bê te rojî girt ser çava, lê ew xêra rojiyê êdî te xeber kirine wî û te li erza wî da û te bêhna xwe teng kir û te xwe nizam çi kir, te çawa kir êdî te xêr di rojê de nehiştin. Pîrek bişuxulê heram a na gunah? Pîrek bişuxulê ma çawa ye? Yaw pîreka ku şuxulê wê bibe sebebê ku êdî dev ji zarokê xwe û mala xwe û mêrê xwe berde û zaroka teslîmî hineka bike baqîcî qirêjê bike bibe sebebê ku hiqûqê mêrê xwe pêk neyne û herê di nav zilama de bişuxulê û bi zilama re bi tenê bimêne ev şuxulê wilo ji pîrekê re heram e. Pîrek bila herê bişuxulê lê îşekî ne di nav zilama de. Ne îşekî ku bi zilama re bi tenê bimênê. Ev ya heram e guneh bike nayê. Divê ku çawa bişuxulê, pîreka misliman îşekî çilo bike weke keçê Şueyb pêxember bila bişuxulê. Keçê Şueyb pêxember, pêxemberê Medyenê, bajarê Medyenê Şueyb pêxember bû. Di ewî îxtiyar bû, kal bû, pîr bû, du keçê wî hebûn, şivantî dikirin, diçûne ber pezê xwe. Çawa dikirin? Neka îdî mesela wan em bêjin, wexta ku Mûsa ji Misirê baz da ji ber Firewn, hê ku nebûbû pêxember, yek kuştibû li Misirê, mesela wî îdî em wê dirê nabêjin, dûvdirêj e. Firewn kara kuştina Mûsa kir, Mûsa jî ji Misirê baz da. Ji Misirê derket hate bajarê Medyenê. Wextê ku hate ser ava bajarê Medyenê weka bîrekê, çalekê li wir bû û komek însan, qelebalix, komek însan, zilam û pîrek, şivan û ew di nav hev de pezê xwe av didan. Pezê xwe av didan, dewarê xwe, sewalê xwe av didan û ji wa dûrtir veqetandî Li deverekê du keçik sekinî bûn, ne di nava milet de bûn. Mûsa li wan mêzan meraq kir. Çû cem wa keçika. Got xêr e îşê we li vê dirê. Yanî hûn wiha di nav milet de we xwe veqetandiye ji nava milet û ne di nav wa zilama wa şivana wa de ne û xêr e. Wa her du keçika ji Mûsa re got got bavê me yekî kal û pîr e. Heta ku ev şivan neçin pezê xwe av nedin û ji vê dirê neçin wê dirê bi tenê vala nehêlin em naçin nakevine nav wa de wan pezê xwe av nadin. Mêze keçê Şueyb pêxember wilo dikirin. Mûsa pêxember çi kir? Çû pezê wan ji wan re av da. Mûsa pêxember wî çû bi tenê av da pezê wan. Vê neqlê keçê Mûs keçê Şueyb pêxember zû vegerînane malê. Bavê wan got xêr e hûn îro zû hatin got wela xortekî pezê me ji me re av da. Aha Mûsa pêxember çûbû nava şivana arî Wa keça pezê we av da keçik jî bi tenê bû. Bavê wan ji keçeke xwe re got ku here ba kewî bila were. Îdî xwe teala behsa hatina wê keçê dike. Dibê we caethu ihdahuma temşî ala istihyan. Dibê yek ji wa keça hate cem Mûsa bi heya dimeşiya, bi fihêtokî, bi şermî, bi heya, bi edeb û terbiye dimeşiya û hat ji Mûsa re got, Goya Mûsa go were bavê min divakê ta, go wê. Heqdesta ucreta te ya ku te pezê me av dayî bidê te. Mezina keçê Şueyb pêxember neketine nava wa şivana de wa zilama de. Got heta zilam xwe bidin alîkî nû em ê çin pezê xwe av bidin ev yek. Ka niha pîrekê me çin dişixulin di va tekstîla de, di va fabrîka de, di va şirketa de, di va daîra de, di va nizam çi de li hemû deverê pîrek dişixulin. A di nav zilama de ya ne bi tenê ne. Tu çê dikana quntora ya telefona tu dimêzênî kurik û keçik in. Tu çê maxazê xwediyê maxazê zilamek û keçik in. Tu çê ku derê zilam û pîrek, zilam û pîrek. Ca ne bi tenê dimênin. Zilam û pîrek ne bi hev de welhasil ev heram e guneha bi vî şiklî çênabe û dibê wec dibê bi heya û fêhêtî dimeşiya. Ka keçê me yê niha ka li TikTokê mêzênin bi heya û fêhêtî dimeşin. Di nava sûkan re diçin tu dibê qey meydan ji wan re kes li wê de nîne ji wa pê va. Ne bi heya ne fêhêtî ka mêzênin ê naxwe şixulê bi vî şiklî heram e guneh ji pîrekan e. Seyda hevalek bêçûme cem malakî gotine Cin hişte dikin ji wê yekê zilamê min dest nadê min. Eger kî tiştekî wilo hebe çi bikim? Ev ya vira. Tamam wele wilo jî bê ser çava. Cin hejê dikin loma zilamê wê dest nadê. Ê ew mala çi zanê? Ew mala çi zanê? Vira. Ew ê mala wilo nabêje. Mala kes nizanê. Ya û eleqa me û cina pev tune ya. Cin di alema xwe de em di alema xwe de. Ne Ne em eleqa xwe ji we tên ne ew eleqa xwe ji me tên. Ew me dibînin em wan nabînin. Ya ew mala çawa zanê ku cina hecê kiriye. De na xwe bila cin cihê xezîna jî ji wî malayê re bêje. Erê. Belê navê kurê min dibê Ferman. Ma çawa ya Ferman ne navekî xirab e. Yaw layiqliq demokrasî xeyrî îslamî ne û xilas. Mislimanek çênabê bê ez layiqliq im. Mislimanek çênabê bê ez demokrat im. Yaw çima? Yaw demokrasî hakimiyetê didê millet. Ê îslam hakimiyet bê înil hukmu îlla lillahî hakimiyet ne ji ti kesî re îlla ji Allah re ye. Ê ziddê hev in. Layiqliq bê bila dîn eleqa xwe me neyne. Yaw çawa dîn eleqa xwe bi te newêne yaw? Naxwaze ê me mala te ez mêvanê te ma ey xwediyê malê eleqa xwe min neyne. Ez ê di mala te de bi ser û dilê xwe bim. Ya tu di mala xwe de tu misadê nadê ku mêvanê te bi ser û dilê xwe bin 150 metreqare xaniyê te ya. Tu di 150 metreqarê yönetima mala xwe tu nadê teslîmî yekî xerîb û mêvanê xwe yî ji derve ve nakê. Lê tu dibê ka bila erda Xwedê, kaînata Xwedê em ê yönetima wê kin û bila Allah Teala eleqa xwe me nênê. Ya wilo çêdibe ya? Belê. Seyda dibê Xweda Teala zanîbû ku şeytan pîs e çima wî xuliqand. Belê zanê, ma êdî got tiştekî ku min hûn zanibê êdî naxwin Rebbê alemê wilo xwestiya. Wextê ku Xweda Teala tiştekî çêkê ma wê ji me pirsê, ma ez çê bikim yan çê nekim. Rebbê alemê wilo xwestiye wê çêkê. Di milkê xwe de serbest e, sual jê nayê kirin. La yuselû amma yef'el lê wehum yuselûn. Ji tişta ku Xwedê Teala dike sual û mehkeme pê re nayê kirin. Te çima halo kir, te çima halo nekir. Lê însanî wan ne sual kirin. Îro tu çê trafîqê de ya û ew xwedî memûrê trafîqê jî însanekî weke te ya. Te dê sekinandin, saetekê te li wê de dê sekinandin tu nikarî bê çit. Sed pirsî ji te dike tu nikarî dengê xwe bikî. Ka filan, ka bêvan te çima halo kir, te çima halo nekir. Ev polîs jî însanekî weke te ya. Sed pirsî ji te dike tu nikarî yek pirsê jê bikî. Ya lê tu dibê ka îdî em ê pirsa ji Xwedê kin çima Xwedê halo kiriye çima halo nekiriye. Ya Rebbê alemê ya di milkê xwe de çi bike esil ew e û piştî ku Rebbil alemîn wilo çêkiriye wilo hewce kiriye. El Hekîm e Xwedê Teala tiştekî bê hikmet çênake. Hikmet wilo hewce kiriye ku wilo çêke. Lê îdî hikmeta wê çi ye ez nizanim. Yanî hikmet heye lê îdî hikmet çi ye em nizanin. Em ne mecbûr in wê hikmetê zanibin. Na wela heta ez wê hikmetê nizanim ez qebûl nakim, tiştekî wilo tune ye. Em mecbûr in hikmeta wê zanibin nizanibin. Em mecbûr in qebûl bikin. Dema ez kozmetîkçî me, gunehê ji min re heye an na? Yaw ev dermanê pîreka Xwedê ew derman pîs in, necis in, li mêş tê de nabê. Tiştê pîs û genî tê de hene, mişk nav de hene ji mişka çêdikin. Ev cenîn ê ku ji ber pîreka dikin zaroka di mehî sê mehî di ûrê wa de bi kurtajê ji wa dikin wa difiroşine fabrîqê makyajê. Û gelek tiştê wilo pîs û zerar tê de hene. Evana ne caiz in ku hol wa xwe bidê û wa bifiroşê. Lê wekî dî bi tiştê helal û paqij pîrek xwe xweşik bike ew jî ji mêrê xwe tenê re xwe xweşik bike ne guneh e ku xweşikatiya wê mêrê wê tenê bînê. Ê yaw di mal de jinik xwe xweşik nake, gil çavê xwe nadê, tiştekî ji xwe nake. Got derketa nava sûkê çû derva, çû mêvandarîkê, çû dawetekê nav çi, wê kevê ber xwe de û xwe xweşik bike. Ev ya heram e guneh e. Bê dişixulim, rojî digirim, mêj nakim. Ya tu rojî digirê, rojiya te qebûl e. Ew ferziyeta wê stû te rabû, lê tu mêj nakê, mêja te dimeyne stû te de. Belê hevalê Ebdulhemîd gotiye ma tu çi li mêja înê an na. Li mêja înê nîne kî ku ez hermê de. Nexêr ez neçime li mêja înê. Ez naçime li mêja înê. Erê. Belê belê. Tamam hava me moderator dixwaze em bikine moderator. Nêka moderatorê me divê ku em hineka jê bavêjin. Hineka ku ne hazir in em wa derxin wî dîte em bikin em. Na ez we dernaxim. Em we derxistibûm. Ha ne wê kêlîkê wextê ku ne hazir in kî hazir bî dest wî dikime yûneticî. Tê ma derzî rojê xirab kesê da. Derzî rojiyê xira nakê. Erê. Derzî rojiyê xira nakê. Erê. Nê sirûm ew xira dikê. Belê. Seyda ava ku behsa mesela cina kirî bê 10 salan zî halo me çi bikim. Ha yanî pîreka. Belê Seyda. Ya dizanî îda meseleke dî ya. Ana di vir de Yanî ev meseleyê wilo dibê ku xweşik werê guhdarîkirin ka mesele çi ya, jin û mêr xweşik mol wa guhdarî bikê, mesela wa çi ye, dawa çi ya, em niha hûn nikarin vê dê bersivekê bidê. Belkî sehr be seyda. Erê, yaw ne mesela sehrê ya. Yaw pirsgirêka jin û mêr din heye yanî çima jin û mêr nikarin dest bidine hev têkiliyekê pev re bikin. Yan pirsgirêk ji zilama yan ji pîrekê yan ji her duwa ya. Ê divê ku hûn vê dirê baş guhdarî bikê derdê xwe ji min were bêjin. Hûn bixwazin di weşana zindî de pişt re bi telefonê hûn min bigerin em karin xeber bidin. Telefona min 0535 376 09 08 yanî bi telefonê li min guhda bi telefonê li min bigerin em ê înşellah li gorî zanebûna xwe em ê tiştekî em ê bêjin. Avayê Esra xanim Me me kire moderator. Erê. Damla çava rojê naşkênê. Lê ya guha û ya bêhvilê rojê dişkênê. Gelê temaşevan em xêra xwe parve bikin. Erê. Gelê temaşevana li qusirê nemêzin heta ku em Facebooka xwe negirin em nikarin TikTokê de mêvana bênin. Erê ka mêzin çend deqe çêbûn. Bila nîv saeta me çêbê em ê Tik em ê Facebookê girin û em ê TikTokê dewam bikin inşallah. Ka pirsine Facebookê em mêzênin vanê me Facebookê dibê çima û pirsê me bersiv nadê. Newzet. Belê newzet maneka xweş e ne xirab e. Ya mana axiretî çi ya? Got mana wî navî xweş bê ya axiretî ya. Mana ne xweş bê ne axiretî ya. Em ê li manayê mêzênin. Nexêr kilê çava rojiyê xira nake. Yani kil çavê xwe bidê rojiyê xira nabê. Yek bes xwarinê tu me yekî êzîdî ma çawa Xêr e seyda. Ya tu xwarinê bidê ê ne musliman tu guneh tê de nîne. Yani cîranekî te hevalekî te ê ne musliman fillah bê êzîdî bê mecûsî bê qenciyê li wa bike yanî. Ne guneh e. Alîkariyê xizmetekê li wa bike yanî. Lê belê tu fitre û zikatê nikarî bidê wa. Û dostaniya samîmî sirrê xwe ji wa re nebêje. Tamam nexweşekî wa çêbû here serdana wa. Îşekî wa çêbû cîranê te ye got were arî me mesela batona me, batoza me, îşekî me heye here arî wa tişt nabê. Yanî qenciyekê bi vî hawayî dikarê li wa bikê. Deyn ji te la xwestin ku cîran ka perena bi deyn bidin min îşê min heye serçava pera bi deyn bidî da lê tu ez ê zekatê û fitra bidimê da yan ez ê êdî samimiyeta dostaniya zêde sirrê xwe jê re bêjim nexêr. 0535 376 09 08 Belê gelê temaşevana Facebooka me jî disekinê em çi bikin bila vebê em ê Facebookê bigirin disekinê Belê damla çava rojiyê xira nake damla bikeve çavê te da rojiyê xira nake lê ya guha û ya bêhvilê xira dike. Seyda yek dibe pîrekeke li hecê be û. Hecê de bikeve adeta de ma çawa sê. Ji normal e pîreka ku li hecê keta adeta de tawafê tenê nikarê bike, tawafa Kabê. A bila derkeve gava di tawafê de, di tawafa Kabê wextê ku li hawîrdorê Kabê digerê heyza wê dest pê kir bila derkeve. Bila derkeve kengê heyza wê ziwa bû bila werê tawafa xwe bike lê wa tiştê din karê bike yanî. Yanî mesela herê Çê navê girê Safa Merwa yanî Safa Se'ya Safa Merwayê wan tiştê diye hecê karê bikey. A Xwedê ez wê dê nizanim. Ez wê dê nizanim wala. Bi rojî miho kolonyayê li xwe bike rojî xira navê. Qajik benîşt rojiyê xira dikin. Lewra ew şekrê wê ew tema wê dikeve Belê ya û Erefe girê Erefê karê herê û tewafa xwe piştire jî karê bike yanî. Piştî hemû tiştî jî karê peyre werê tewafa xwe bike. Belê. Em ê Facebookê bigirin. Bi yekî bi rojî yanî karê xizmeta yekî ne bi rojî bikê. Yaw heger ev ê ku rojî nagirê, heger mazereteke wî hebê nexweş bê, pîrekeke mesela di heyzadê ye yan jî pîreke bi hemle şîr dê zaroka xwe, tu ji wê re xizmetê bikê tişt nabê. Lê ti mazeret nîne û rojî dibê ez nagirim. Naxwe xizmeta wî neka. Mêrik rojî nagirê. Tu mazereta wî nîne, nexweşiya wî nîne û li malê bitr û betal e, rojî nagirê, jina wî bila xwanê jê re çênekê. Ha bila xwanê jê re nêne. Her tişt xwana xwe çêke. Tu tiştekî bixwe. Ha belê yekî bi rojî avê devê xwe werdê rojî xira nabê. Belê gelî temaşevan em ê li vê dê Facebookê bidine sekinandin û em ê li TikTokê vegerin ê ku kamerayê ji me re bişênê karê bişênê. Belê bimînin di xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Telefona te canet sekinî ji telefonê ye. Ez bê mîjê wê tijî bûye. Cana hûn û barsivktayî kelê bike. Bay çevik. Ha. Belê gelê temaşevanan gelê xwişk û birayên hêjayî dem vegeran ser TikTokê. Me Facebook me da sekinandin. Aydî kerem kin ê ku pirsê wa hebin em îdî lê mêzênin. Erê erê. Yaw ê ku zêde fehşatiyê bike wa bêdeng bikin lê ê dinê wa bêdeng nekin. Polîsê danme hem kelebacikê pûç bêjin ma dikine bêdengiyê. Ha bila yanî ku xeberê pîs got bêj. Ha lê ê ku hema dev tavêjê me bila dev bavêjine ma. Wayê wilo wa bêdeng nekin. Belê evî hevalî ji me re. Ew yek bû di gongehê de bordo bererê. Ya vanê bisekine. Ev kî ye vê ku ji me re diyariya dişênê? Ew Bay Çevîk kurê. Ha ew ha ew ku navê çi ya? Zubeyr e Seyda. Ev Zubeyr a. Ser çavan e wisan Zubeyr. Belê ev Bitcoin haram e. Ev Bitcoin haram e. Belê ser çavan e wisan e. Em pirsa mêzênin. Ya qirêmê tu destê xwe bidê rojî pê xira nabê. Ya me ez ê tiştekî ji we re bêjim. Rojî bi çi xira dibê? Ez ê kinê wê bêjim. Deqene hûn fêm bikin. Çiqa tiştekî ku ji derve ve were bikeve valayî. Valayiya bedena însanî de, di quleke vekirî de quleke bedena însanî derbasî nava valayiyê bê. Mesela guh ev der qul e. Di nava qul re derbasî wê valayiya nava guh bibe. Bihvil, poz, mesela valayiya dev, qirik, ewretê pêş yan ewretê paş. Mesela deverê vala. Di dereke vekirî re derbasî nava valayiya bedenê bibe. Ya wana ev goştê însanî ê rehnê wî, goştê destê wî derziyê tilê bidê. Ya ew de ne valayî ye. Rojî xira nake. Tu qirêmê li destê xwe didê, ew de nava wî goştî ne valayî ye. Rojî xira nake. Ya ew tiştek di bêhvla te re yan di guh re yan di qirikê re yan di ewletê pêş yan di ewletê paş re tiştek têkevê nava valayiya însanî de rojî xira dikê xilas. Top gunah tê de. Ya top ha niha got ji xwe re bilîzin bi topê ne ser ti tiştî ji xwe re bilîzin wilo bazdaneke sîporeke ev ne guneh e. Lê ew taximê sîporê ê ku televîzyona de tê dileyîzin û terefdariya wat bikê lewra ew guneh e. Lewra ev taximê sîporê hemû li ser qumarê dileyîzin tu jî terefdariya wa bikê û tu hez ji wa bikê tu jî şirîkê gunehê wa yî. Erebî pirsiya fêhm nekir. Erê. Piştî mirî re Fatîha sê dana. Belê xwendina xêra Quranê ji miriya re çi? Dibê eyyuhel muallim hel sebeqe leke en kunte fî şîmal Iraq. Min fêm nekir yanî dibê ma tu cana hatiya Iraqê an na şîmalê Iraqê Kurdistana Iraqê tu hatiye an na. Belê cana çûme ez çûme Kurdistana çûme heta Zaxo. Ez çûme Zaxo lê zû dê. Telefona min 0535 376 09 08. Ma çima hiç pêxemberê pîrek neşikand? Belê xweha Zeynebê dîsa dibê ez ji bo weşana te min dest dersê xwe qirane min dev jê qirane û dîsa tu cewabê nadê ê ka pirsa wî. Ya pîrek nabine pêxember xwe teala pîrek nekirine pêxember. Pîrek kêrî pêxembertiyê nayên. Rebbê alemê çêtir dizanê ka wê kê bi kê pêxember. Ê hemû Xwe Teala pêxembertiyê dê hineka na dê hineka. Allahu a'lemu heysu yec'alu risaleteh. Xwe Teala çêtir dizanê ka wê rîsaleta xwe, resûltiya xwe teslîmî kê bike. Ha. Belê ev îbo bû. Îbo jî ji me re TikTok şandin. Wala ez nehatime Şirnexê heval. Ez heta Silopî jî çûme lê ez neçûme Şirnexê. Yaw ev partiyê ku hene di bin van dewletê layîqliq û demokrasî û komûnîzm û sosyalîzmiyê de. Evan partiya hemû weke hev in ha. Ferqa partiya ji hev tune ye. Divê ku mo terefdariya yek partiyê jî nekê. Fêmû gelî temaşevana. Ozan û mozana nayên. Ê bê ma çima tu behsa daweta dikê, çima tu behsa govendê û reqsê dikê, pîrek û tazî nav hev de ne ma çi dibê? Heyra min gotiya heram e û guneh e. Ne ez dibêjim, pêxemberê îslamê dibêjî, îslam dibêjî. Êdî dibê ma çima tu vî tiştî dibêjî? Ez nikarim bi wa re dûvdirêj bikim. Ez ev çend car in ez wa tênim bes e îdî ez hew wa tênim. Hevala Zeynep bi mîde enskopîsî olmak orucu bozar mı? Belê, ew endoskopî. Ya wê xurtûmê, wê kamerayê di qirikê re derbasî nava mîdê dike. Rojî xira dibe. Me got çi? Çi qat tiştê ku di quleke bedena însanî re derbasî nava wî valayiya wî bibe. Yane nava guh vala ye. Di guh re tiştek derbasî nava hundirû bibe. Bêhvil di wir re tiştek aha derbasî ya heta vî hestî bibe. Qirik, ewretê pêş yan ewretê paş tiştek tê re derbas bibe rojî xira dibe. Hop şêr nênoka jêkê ma bû ha. Êvara hûn nênokê xwe jêkê ne guneh e. Her wextî dikarî nênokê xwe jêkê. Ê yaw dibê va pirsa her kes zanê ka tiştine dî bêje. Ê de hûn tiştê wilo bipirsin hûn çi pirsin ez ê wê bersivê dim. Ê de ez ê ji we re bêjim. Taxût çi ye? Taxût. Îlah çi ye? Reb mana wê çi ye? Bel'em mana Bel'em çi ye? Ê de ez ê pirsa ji bikim. Bel'em ew alimê go ilmê xwe Quran û hedîsê wek ku Xwedê û Pêxember gotî nabêjî. Yanî hinek ayeta dibêjî hineka diveşêrê. Ilmê xwe li gorî hesabê zalim û taxût û îlah û Rebbê sixte dibêjî. Yanî hinek heqîqetê Quranê veşêrê tê gotin Bel'em.